Ole tunakan mu me khi utai kon top chi bike te tham ania tunami hi an thlo ma ania hi kumbula tanga thei top chua an lo en kol ve ania hei bu po an na nem ve to khop mai hei kan sirang hian an lo hi a zawa heng lai mi hi bek te an ni a chun so lai mual la seng lo lam so seng tura an ma bak ania kar le cholam te chuan an zo ve thei to tura ngai la hei bu po an nei thapian mai rin ain buan nga do ne hei hi an seng ma bak ania bu vui po tha heng lai hi a then lai hi chu bu hi a thalu tuk lo dewa heng hi bu lak to na lamani bu an seng to na lamani o hei hi seng tur ma bak lam ania hai tiếng ăn là cuốn dễ lắm à vì cái đây cần xây tạc ăn khan và phải hao khó xả anh nia thì chọn hay bài nó sinh mê cả tuần hôm nay hiền vì kia ai rồi làm à ông ta có vangin thì hiền in apa lệ anh nào mới bài bùi hiền sinh ta hay tốt chuyện in thì hiền in lắm à trần ăn lâu khó vé đi bụi xanh của lục khóc mấy cái niềng thỉnh thoảng mi tây chuan heng hi kan ai zon na bulpui berania thì hiện bu kan chinga kum to pa October tha November tha an lo ni chuan bu sengin kan tul em to thina phur som nga somruk borvel he chu om thei tur angai la kumin lawa po hian ei bike te lawa hian phur som nga phur somruk te chu an thar thei tur angai ta ila ti hian heng hi kumbula tangin fur luanin ti hianin khochen noya po ni se ti hianin fur luana na tho trau angai thina ni tunakan mu be khi hei bu volai ania bike pa ania hei ti hianin bu hi an chung kho ma hun zola bura te sai ipte an pha ti hianin an votila chumia trila chu he ta kan mu tak tham varanda khan lukan do khata khan an thi fai le a ti chon fai thathakin bu hi in lama an hon thina ni na alatama ti hian hemi an thaman thlen chawan thlit fai nuwa po hian a phur ho turin sakor te mo motor te mo man le ngai thina sumtam taksen alangai ni thanem ngai ana bu seng hi hun binai ani awangin seng zo vat angaya thei paling ko tran angai ni ole ti khan vo in lama bike te thlo ma kan ron ti lan thei chu khati zong khan ya khir tu te ka channel te min lo tlo ve wangin in zawai chunga lom thu ka soya in zawai mutui mang tha ve kule